nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Member kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:03. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na udto mga tugang, tugutan tabi nindo kami, nasabayan kamo habang kamo nagpapangunto. Itataon mi sa indo ang mga darakulang bareta ngunya na Webes, Marso 20, 2025. Ini ang bareta alas 12, kami ang sa indong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines asin darakulang mga bareta sa lado lokal. Partisipasyon kan mga job order asin contractual sa panahon kan eleksyon ipinaliwanag kan COMELEC Bicol. Albay Police Provincial Office mantinidong non-partisan asin apolitical ngunyan na paparaning eleksyon. Mga eskwelahan sa Bicol Region, wara na nin impluensya kan rebelding grupo sigon sa National Intelligence Coordinating Agency Bicol. Philippine National Railways Bicol nakipaghuro na sa lokal na gobyerno kan Ligao City manungod sa mga isinaradong tinampo harani sariles kang tren. Sa lado nasyonal, Senator Bato de la Rosa pigkokonsiderar ang pagtago sa oras na magpaluwas ang ICC nin arrest warrant kontra sa iya. Dakol na Pilipino pabor na dapat manimbag sa extrajudicial killings si dating Presidente Duterte. Pagka-aresto kay dating Presidente Rodrigo Duterte, daing dapat basulon kundi ang Duterte administration sigun sa Malacanang. Malaysia nagsayuma na magtaon ng impormasyon sa gobyerno kang Pilipinas may kinaaraman sa pagdulag ni Alice Guo. Sa ibang nasyon, US President Trump asin Ukrainian President Zelensky nagkahuron nagiraray sa telepono. Sa lado ng sports, Pilipinas iho-host ang kainot-inoteng FIFA Futsal Women's World Cup. Iyan po ang headlines, ngunyan sa detalye kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Dahil pwedeng magpartisipar sa partisan political activities ang mga job order asin mga contractual. Puon alas 8 nin aga sagkod alas 5 nin hapon, alagad makalihis ang nasabing oras, konsiderado na sindang pribadong individual na pwedeng magsabay sa mga kampanya kan mga kandidato sa eleksyon. Sigun nini kay Commission on Election Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa, kung saan sa iyang ipinaliwanag na ang mga job order ang daiman maiko-konsiderar na empleyado kan gobyerno asin day sakop kan Civil Service Code. Alagad ang pigpapasweldo sa inda, iyo ang hali sa gobyerno kun kaya sakop sinda kan polisiya kan komisyon. Sinabi ni Attorney Valesa ang mga maiimbwelto digdi ang maiko-konsiderar na abuse of state resources kung saan may penalidad sindang hahampangon. Sigun kay Valesa, ang mga mapaabot sa inda nin reklamo ang ipapairarom ninda sa Witness Protection Program asin pwedeng sinda mismo ang magsaangat nin kaso kontra sa siisay man na kandidato basta may pugol sindang supisyenteng ebidensya asin may testigo na makakapagpatunay digdi. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Mantinidong non-partisan asin apolitical ang Albay Police Provincial Office munya na paparaning eleksyon sa Mayo 12. Inyan pahayag sa DCGB News ni Albay PPO Provincial Director Police Colonel Julius Ananuevo
kung sain ang mga kapulisan sa Albay ang pigpapagirumdom kan sa indang sinumpaan na mandato na siguraduhon ang kaligtasan kan mga aspirante asin mga botante. Sinabi ni Año Nuevo na dapat na maging patas sana ang mga pulis asin mag-ingat sa mga pigla-like, post asin pig-share sa social media dahilan ta posible sindang masaangataning kaso sa pagbayular sa Omnibus Election Code. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Wara na nin eskwelahan sa Bicol Region ang naiimpluwensyahan kan makawalang grupo o rebelde sa presente. Sigon ini kay National Intelligence Coordinating Agency Regional Director Ramir Frades, kung saan basado sa saindang monitoring, wara na nin nangyayaring recruitment kan mga Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front o CPP, NPA, NDF sa mga eskwelahan sa rehiyon. Sinabi ni Frades na resulta ini kan mga programa kan Department of Interior and Local Government Bicol katuwang ang Philippine National Police as in Armed Forces of the Philippines. Sinabi man ni Police Regional Office 5 spokesperson Police Lieutenant Colonel Malu Kalubakib na ipiglansar kan sa indang komandansya ang programang Kabataan kontra Kriminalidad na may 3,000 na mga jóvenes na miyembro na nagiging katabang ninda sa mga implementasyon nin programa kontra sa krimen sa manlain-lain na parte kan rehiyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. New Cobra Rice Energy Drink. Less sugar, less caffeine, kaya swabing energy. Wara nin poder ang Philippine National Railways Bicol sa pagdesisyon kung mapapaonrahan ang kahagadan kon lokal na gobyerno kan ligaw na buksan giraray ang mga isineradong tinampo harani sa railroad crossing sa syudad. Ini ang ipinaliwanag ni PNR Bicol spokesperson Engineer Greg Manyo makalihis na magbisita ini sa syudad kasuhapon asin nagkahuron kaibahan ang mga opisyal kang LGU asin kapitan kan apektadong barangay. Ipinaliwanag ni Manyo ang katoyohan na pagsarado kan tinampo iyoan para sa kaligtasan kan gabos. Katakod kay ni, inabisuhan si Manyo na magpasar ning resolusyon ang mga barangay asin sanggol ang panunsod na ipadara sa saindang sentral na opisina para mapag-adalan. Kasabay kay ni pinagrekomendar man niya ang pagbugtak nin mga closed circuit television, paghali sa mga nakakaulang asin pagpapahiwas kan mga agihan kan tren asin at 30 km per hour na sana ang speed kan tren en kaso papaharani na ini sa intersection para maibetaran ang anuman na aksidente. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pinasalamatan ni Kapitan Glenn J. Barcelon kan Barangay Dapdap, Legazpi City ang Bicol University Jesse M. Robredo Institute of Governance and Development para sa pagrekognisar sa inda bilang Gawad Panalmingan Awardee bilang pagmidmid kan sa indang dedikasyon asin performance para sa pagpromotir kan marhay na paggogobyerno asin mga lakdang para sa sustainable development kung sain ipigpahiling kan Jesse Robredo's 4Ms ang matapat, mahusay, matino at may puso. Siring man kay ni ang naging mensahe ni Kapitan Marife Velasco kan Barangay Peñaranda, Legazpi City kung sain sa iyang sinabi na sarong dakulang onra ini sa saindang barangay asin mga constituentes. Kasuhapon tulong barangay sa syudad ang tinaawanin nin rekognisyon kay bahanaan Barangay Dapdap, Peñaranda asin Buraguis kasabay kan ginibong selebrasyon kan 8th founding anniversary kan kolehiyo. Pigsa sa Pinalpangunyan ang nagkapirang mga playing venues para sa Palarong Bicol 2025. Ini ang pahayag sa DCGB News ni Department of Education Bicol Regional Sports Officer Francisco Dexter Season makalihis na magkaigwan in last-minute changes sa mga lugar na gigibuhon kang kompetisyon.
Ipig taong ehemplo ni season ang para sa dance sport kung sain kay puha ni mas dakula asin mas mahiwas na espasyo dahil piglalauman na mas dakul ang mga team ang mapartisipar digdi. Mientras na naghahanap naman sinda ni mga standard na ekipahes na gagamiton para sa makawat nin chess. Sa ibong kaini siniguro ni season na nakahanda naman ang gabos bago pa man ang aldaw kan pagbubukas kang karawat sa Marso 23 sagkod 29. Pinagsuspendir kan Coast Guard Station Albay ang biyahe kan mga sakayan pandagat na may gabat na 250 tonelada pasiring sa kadagatan sa Eastern Coast kan Albay, partikular na sa Rapu-Rapu dahil sa nakakabanderang gale warning kan DOST Pag-asa. Sigun ini sa Sea Travel Advisory No. 1 kan Coast Guard Albay, kung saan pig-alerto maninda ang mga darakulang sakayan pandagat na maging maingat dahil sa piglalaoman na makusog na paros asin halangkaw na balod. Siniguro naman ninda na maigot ang sa indang pagbabantay sa kadagatan na sakop kan sa indang jurisdiksyon para masiguro ang kaligtasan kan gabos. Temporaryong suspendido ang mga frontline services kan Professional Regulation Commission o PRC Bicol sa Lunes, Marso 24, 2025. Ini ang pinag-anunsyo kan komisyon sa paagi kan sa indang official Facebook page kung sain kaibahan sa mga suspensyon ng serbisyo ang sa indang opisina sa Legazpi City asin sa Robinsons, Naga City. Dahil sa mga aktibidad na gigibuhon, kakatakod kang gigibuhon na licensure examination for professional teachers sa Domingo, Marso 23. Sigun sa PRC Bicol, ang mga appointments na naka-schedule sa nasabing petsa ang i-akomodar naman sa Martes, Marso 25. Nagtatanggro ng libreng theoretical driving course ang Land Transportation Office Bicol sa Marso 25 sa Code 26. Ini ang pinag-anunsyo kan ahensya kung saan ang mga interesadong mag-aprobitsar sa nasabing programa ang kaipuhan na personal na magbisita sa saindang temporaryong opisina sa lumang opisina kan Department of Public Works and Highways Bicol sa Barangay Rawis, Legazpi City para ikonfirmar ang saindang slot. Ang serbisyo ang may katuyuhan na matabangan ang mga aspiring drivers na makakuha ng training bilang saro sa mga requirements para makakuha ng lisensya. Nadakop kan mga kapolisan kan Tabaco City Police ang duwang lalaki na may darang marijuana kan nakalihis na aldaw. Sa press statement na ipinaluwas kang Hepatura, mantang nagpapatrolya ang mga kapolisan pasado alas 8 ng Banggi, kang Lunes kan mahiling ang duwang suspect na sa may tulay kan Purok 1, kan Barangay San Vicente, Tabaco City, alagad kan paparanin ang patrol car ninda may itinapok ining sarong plastic sa kali. Para mientras na pig-hold ang nasabing mga persona, mantang pigkukonfirmar kung ano ang bagay na itinakpok kan mga ini. Digdi naman na konfirmar kan mga otoridad na ang plastic na may laog nin dahon nin marijuana. Kan ipinairarom ini sa body search, nakakuha sinda ning kabilugan na 4 na sachet nin illegal na droga. Dinara naman ang mga suspect sa Siga Memorial District Hospital para sa mandatory medical examination asin sa presente nakakahampang sinda sa kasong pagbayular sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mga tugang primerong party po iyan kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal, ibang nasyon asin iba pa pagkatapos kaini. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Para sa bagong Legazpi, Ismail always. Hisham Ismail, Ismail. Para
sa Ligaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, Sara Roquita, Ismail, always na Ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mga detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Pigkukonsiderar ni Senator Ronald Bato de la Rosa ang pagtago sa mga otoridad sa oras na magpaluwas na ang International Criminal Court o ICC nin arrest warrant kontra sa iya. Sigun kay de la Rosa, kung wala man mahiling na hustisya sa nasyon, natapa siya masuko sa mga otoridad. Enot nang sinabi ni De La Rosa na sa oras na may magluwas na warrant of arrest sa iya, handa siyang magsuko para makaibahan si dating Presidente Rodrigo Duterte sa The Hague sa Netherlands. Pwede man siyang magtago asin gamiton ang koneksyon kung gugustuhon, pero day niya ini gigibuhon. Suhay sa pahayag kan Senador kung sain kaibahan na ini sa iyang courses of action na magtago na sana. Mientras na dakulang dakulang opsyon para kay De La Rosa na magtago sa Senado sa oras na hanapon na siya kan mga otoridad asin isirbi an arrest warrant. Dapat na respetuhon kan mga otoridad ang Senado bilang institusyon sigun pa kay Bato. Alaga day man siya forever na matago sa Senado asin hahalaton na sana ang desisyon kan Korte Suprema. Kadaklan kan mga Pilipino pabor na dapat manimbag sa extrajudicial killings sa EG case sa iyang war on drugs si dating Presidente Rodrigo Duterte sigun sa survey kang Social Weather Station o SWS na ginibo bago ang pag-aresto kan Mayo 11. Sa survey poon Pebrero 15 sagkod Pebrero 19, nagluwas na 51% kan mga Pilipino ang nagtutubod na dapat manimbag si Duterte sa mga
Canada na drug suspect. 25% man ang disagree o bako pabor. Mientras na 14% ang nagpahayag nin undecided pasinda, mantang 10% ang nagsabing kulang sinda sa karaman para magtauning opinyon. May 1,800 na respondents nationwide ang hinapot sa survey. Daing ibang dapat na basulon sa pagkakaaresto ni dating Presidente Rodrigo Duterte, kundi ang mismong Duterte administration. Kasimbagan nini kan palasyo sa mga batikos kung nata daingo na pigdangog ang kaso kan dating Presidente sa Pilipinas bago darahon sa International Criminal Court o ICC na nagpapahiling sana na maluya ang justice system ka nasyon. Sigun kay Palace Press Officer Claire Castro na ang dapat questionon digdi iyo ang administrasyong Duterte dahil kan Nobyembre 2021 naghagad ang nakaaging administrasyon sa ICC na suspendiron nga ang investigasyon sa war on drugs asin nangako na makondukta nin sa diring investigasyon asin papanimbagon ang mga may kasalan. Pero kan Hunyo 2022, bago pa man manumpa si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pwesto, sinabi kan ICC prosecutor na dai na utob kan administrasyong Duterte ang pangako na makondukta nin investigasyon asin kasuhan ang mga responsable sa extrajudicial killings o EJK. Nagsayuma ang Malaysia na magtaon ng impormasyon sa gobyerno kang Pilipinas, may kinaaraman sa pagdulag ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, sigon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Sinabi niyang kakaiba ang kaso ni Alice Guo dahil nagsayuma ang Malaysia na magkooperar sa Inda. Sinabi ni Remulla na dapat magtao sa Inda ng impormasyon ang Malaysia manungod sa flight, anong eroplano asin kung saan naglunad. Segun pa kay Remulla na posibleng dahil ini sa mga kaso na kinimbueltuhan kan Sultan Kansulu. Posibleng maresibin na kan Department of Agriculture o DA ang permiso kan Food and Drugs Administration o FDA sa Abril. Para ini sa rollout kan African Swine Fever o ASF vaccines gikan sa Vietnam. Sigun kay DA spokesperson asin ASEC Arnel de Mesa na base sa naresibin nindang report sa inisyal na resulta na ginibong pagbakuna sa maabot na 28,000 na tama na orig sa 29 na hog farm sa Luzon, nagluluwas na epektibo ang nasabing ASF vaccines. Kan Marso 14, nagbaba na sa 39 barangays gikan sa 27 na banwaan asin syudad an may nairehistrong active ASF cases. Inigikan sa 66 na barangay na narehistro sa ultimong parte kan bulan nin Pebrero. Pinakadakol pa man giraray ang nahirehistrong kaso sa Region 7, partikular sa Bohol. Sigun pa kay De Mesa, naresulta ini kan pinakusog na border measures asin sa agresibong government-controlled vaccination asin ang nagraraning paglaog kan panahon nin tag-init. Nangapuda ng Department of Transportation sa Transport Group na Manibela na magkakaigwangunan ng dialogo para sa pag-ultaan ng grupo asin ahensya imbis na idiretsoan sa indang planong transport strike. Nagpaluwas din pahayag ang Department of Transportation matapos na inanunsyo kan Manibela na magkakaigwasindan ng tulong aldaw na transport strike mapon sa Lunes, Marso 24. Katakod kay ini nagpaluwas ng direktiba si Secretary Vince Dizon kay Assistant Secretary for Road Transport asin Non-Infrastructure Dioscoro Jojo Reyes na magkondukta ng dialogo sa mga concerned transport groups sa mas lalong madaling panahon. Kasabay kay ini siniguro kan ahensya na nakahanda na ang Department of Transportation, Land Transportation Franchising asin Regulatory Board asin iba pang mga ahensya kang gobyerno sa anuman na aberya na pwedeng darahon kan welga. Nagkokoordinar naman ang Department of Transportation sa Metropolitan Manila Development Authority asin sa mga lokal na gobyerno para magtaunin libreng sakay sa mga apektadong commuter. Bareta sa ibang nasyon. Nagtutubod si Ukrainian President Volodymyr Zelensky na pwedeng makamtan na ngunya na taon ang pangmahaluyan na
katrangkiluhan ini ang tinukar ninda kan magkahuron sinda ni US President Donald Trump sa telepono. Ang nasabing paghuhuron sarungal daw matapos napudan man ni Trump si Russian President Vladimir Putin. Sa nasabing paghururon, piglatag kan Estados Unidos ang posibleng kondisyon para parehong mag-uyon ang Ukraine asin Russia. Apera sa nasabing pangmahaluya na ceasefire kaibahan man ang pagpundo kan pag-atake sa mga energy facilities. Magigirumduman na nagkaigwanin paghururon ang representantes kan Amerika asin si Zelensky sa Saudi Arabia kan nakaaging semana. Mantang sa giraray na maghuhururon sa telepono sa maabot na Lunes sina Trump asin Putin matapos na dai mag-uyon sa Russia sa full ceasefire. Sa bareta niya to sa lado kan sport, sa giraray na naman na magibo ning istorya ang Pilipinas dahil sa nakatalaan kaining i-host ang kainot-inoting FIFA Futsal Women's World Cup. Poon Nobyembre 21 sagko Disyembre 7, i-host kang nasyon ang 16 na pinakamatibay na Women's National Futsal Team sa kinaban. Katakod kay ni piglansar kan Marso 18 ang official logo kan FIFA Futsal Women's World Cup 2025. Sinabi ni Philippine Football Federation President John Anthony Gutierrez sa sarong statement na ang paglansar na ini sarong major milestone bakod sana para sa mga nasabing event kundi para sa pagsulong kang women in sport globally. Smart Duvet ang napod sa sarong klase nin beddings na ipigdisenyo para sa mga tawong ugakon magpakarahay nin igdaan. Sigun sa nakaimbento kaini sa paagi sa nakan pag-inflate o pagpabutog kan tamong kaini, otomatiko ining mapakarhay kan igdaan. Kaya man kaining makapagtaon nin duwang magkaibang temperatura in kaso magkaibang gustong temperatura kan magkataning sa kama. Otomatiko man ining nakakahali nin daplos asin iba pang parong para mapasiguro na kumbinyente ang turog kan mga magamit kaini. Para po sa satuyang special story, pigmidbid ang 108 anyos na lola na si Shitsui Hakuishi bilang oldest female barber sa kinaban basado man sa Guinness Book World Records. Sa laog kan sa iyang barbera sa Tochigi Prefecture, padago si Hakuishi na pag-ubaw gamit ang sa iyang gunting hali sa panahon pa kang World War II. Sa ibong kan pagtinir niya sa sarong home for the aged, dai niya pigtatalikudan ang sa iyang propesyon na pagiging on-call barber. Sinabi ni Hakuishi na maabot niya ang sa iyang edad dahil sa tulong prinsipyo sa buhay. Ang dai magtanom nin dagit, dai mainggit, asin dai makapag-iwal o makisuhay. Marso 20, taon 1843, kan namundag si General Ambrosio Flores saro sa mga general kan Philippine Revolution na nagsalida kay General Antonio Luna. Si Flores nagserbi bilang militar sa laog din 33 na taon. Inspirado siya kan mga sinurat ni Dr. Jose Rizal kung kaya nagdesisyon na magsabay sa revolusyon. Kan mangyari ang Philippine-American War, nagsabay siya sa pag-alsa sa polo asin kalumpit sa Bulacan na nagresulta tanganing maging Secretary of War makalihis na gadanon si General Luna. Si Flores naging Editor-in-Chief kan El Grito del Pueblo asin La Democracia. Taon 1900 kan magsuko si Flores kay General Arthur MacArthur sa Nueva Ecija. Mga tugang, iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay base na Miss Angel Mostasa, asin si Miss Jenny Matthew Balyaran, sa lado technical man kay bata po si Sir June Napoles, Sir Nems Flora.
Nyaon man sa DCGB Social Media Department si Ms. Shara May Leron asin si Mr. Jerome Nico Martinez an sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Thank you for watching. Shout out po sa mga Sa viewers na po. indong Margie ang mga Exiha, si Michael M. Pig, hair and makeup artist, Sir Chad Avila Velasco, kang Bernice Resort Hotel, Sir King Reginaldo, Divine Word High School Batch 86, lalo na kay Miss Pia Salamenyo, asin kay Dang and Sisa. Always number 1. Always DCGB. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat Thank po. you. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Bakuna